Ce soir-là, dans un restaurant feutré éclairé par la douce lueur des bougies, deux êtres s'étaient retrouvés face à face après des années de silence. Clara et Adrien. Deux noms qui, autrefois, résonnaient comme une promesse d'éternité, mais qui s'étaient perdus dans le tumulte des erreurs et du temps. Clara n'avait jamais imaginé ce moment. Elle avait cru que leur histoire s'était éteinte à jamais, comme une flamme privée d'oxygène. Et pourtant, voilà qu'Adrien était là, assis devant elle, son regard plongé dans le sien, comme s'il cherchait dans ses yeux la permission de respirer à nouveau. La bougie posée entre eux vacillait doucement, projetant des ombres dansantes sur leur visage. Le silence pesait. Autour d'eux, les conversations des autres clients emplissaient la salle. Mais dans leur monde, il n'y avait que cette flamme et leur cœur meurtri. Clara rompit le silence la première. Sa voix tremblait, mais son regard restait ferme. « Pourquoi maintenant, Adrien? Pourquoi après tout ce temps ?» Il inspira profondément. On lisait la douleur dans chacun de ses gestes, dans la crispation de ses mains, dans le léger tremblement de sa voix. « Parce que j'ai trop fui. Parce que je n'en pouvais plus de ce poids. Parce que chaque nuit, je revivais ton regard le soir où je suis parti, et je n'ai jamais cessé de t'aimer. » Le cœur de Clara se serra. Elle avait tant rêvé d'entendre ces mots, mais à cet instant, ils résonnaient comme une blessure rouverte. « Alors pourquoi m'avoir abandonné? Pourquoi m'avoir laissé dans le noir? » Sans explication. Adrien baissa les yeux, incapable de soutenir son regard. Ses lèvres tremblaient. « Parce que j'avais peur. J'avais appris que j'étais malade, que mes jours pouvaient être comptés. Et au lieu de t'en parler, au lieu de te laisser décider, j'ai choisi la lâcheté. Je me suis enfui. » Un souffle glacé parcourut l'échine de Clara. Ses mains tremblaient, ses yeux s'embuaient. « Tu croyais m'épargner? Tu m'as détruite, Adrien. Chaque soir, j'attendais une lettre, un appel, un signe. Et je n'ai eu que ton absence. » Il tendit la main vers la sienne. Elle hésita, la retira d'abord, puis la posa finalement sur la sienne. Leurs doigts se touchèrent timidement, comme deux étrangers qui réapprennent à se reconnaître. « Je sais que je ne mérite pas ton pardon, Clara. Mais si j'ai osé venir ce soir, c'est parce que je veux réparer. Je veux vivre, même s'il me reste peu de temps, et je veux le vivre avec toi. » Les larmes roulèrent sur les joues de Clara. Elle détourna le regard, incapable de supporter cette vérité crue. Son cœur battait à tout rompre, partagé entre la douleur et ce feu fragile qui ne s'était jamais éteint en elle. Elle murmura d'une voix brisée. « Tu as brisé mes rêves, Adrien. Mais tu n'as jamais brisé mon amour. » Un silence s'installa, profond, presque sacré. La bougie vacilla une dernière fois, et Clara souffla doucement dessus. La flamme s'éteignit, laissant un voile de fumée s'élever entre eux. Mais dans ce noir fragile, une autre lumière venait de renaître. Celle de deux âmes blessées, prêtes à se retrouver. Clara fixait l'endroit où la flamme venait de s'éteindre. Le mince filet de fumée semblait flotter comme un fantôme entre eux, un rappel de toutes les promesses disparues. Adrien, lui, ne cessait de l'observer, comme s'il avait peur qu'elle s'évapore à nouveau de sa vie. « Tu te souviens de ce soir, Clara ?» demanda-t-il soudain, la voix basse. Elle fronça les sourcils. « Quel soir? Celui où on s'était juré, sous la pluie, que rien ne pourrait nous séparer. » Un sourire amer se dessina sur les lèvres de Clara. « Oui, et pourtant, tu as été le premier à rompre ce serment. » Adrien baissa la tête. Ses mains tremblaient, mais il continua. « J'étais jeune, lâche. Je pensais que disparaître était la meilleure façon de te protéger de la douleur. Mais je me suis trompé. La douleur, Clara, je l'ai portée chaque jour, autant que toi. » Clara détourna les yeux. Ses souvenirs s'entrechoquaient, leurs rires, leurs promenades dans le parc, les nuits passées à refaire le monde. Tout semblait si loin, presque irréel. « Tu ne sais pas ce que c'était » souffla-t-elle. « J'ai attendu des mois, puis des années. Je t'ai cherché dans les visages de chaque homme que je croisais. Mais toi tu avais disparu. » Adrien serra les poings. « J'ai suivi tes pas, de loin. J'ai vu tes réussites, j'ai vu tes larmes, sans jamais oser me montrer. Parce que j'avais peur de ton regard. Peur que tu me haïsses. » Clara releva brusquement la tête, les yeux noyés de larmes. « Et tu crois que ce soir, en venant ici, tout peut s'effacer ?» Adrien se pencha vers elle, son regard brûlant d'une sincérité désarmante. « Non, Clara, je ne veux pas effacer le passé. Je veux écrire un avenir. Même si c'est court, même si c'est fragile, je veux qu'il soit avec toi. » Clara sentit son cœur se serrer. Les années de colère,
de solitude et d'incompréhension se heurtaient à cet amour qu'elle n'avait jamais réussi à enterrer. Elle murmura presque pour elle-même. Et si je n'avais plus la force de recommencer? Adrien prit une profonde inspiration. Alors laisse-moi t'offrir ma force. Même si c'est la dernière chose que je fais dans cette vie. Les larmes coulaient maintenant librement sur le visage de Clara. Elle posa sa main sur celle d'Adrien, la serra avec une intensité nouvelle. Tu m'as brisé, Adrien. Mais au fond de moi, je crois que je n'ai jamais cessé de t'attendre. Un silence lourd s'installa, mais ce silence n'était plus le même. Il n'était plus un mur. Il était un pont. Le serveur s'approcha timidement pour leur demander s'ils désiraient commander un dessert. Clara eut un petit rire nerveux, essuyant ses larmes du bout de ses doigts. « Je crois que nous avons déjà eu assez de douceur pour ce soir, » dit-elle en souriant faiblement. Adrien la regarda, bouleversé par ce sourire qu'il n'avait pas vu depuis des années. « Merci de me donner encore une chance de t'aimer. » Clara hocha la tête, mais dans son regard brillait encore une lueur d'incertitude. Elle savait qu'un pardon ne se donnait pas en une soirée. Mais elle savait aussi que parfois, une flamme éteinte pouvait renaître plus forte qu'avant.